ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับรวมถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ His Excellency Ambassador of Sweden วันนี้ก็ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับ His Excellency นะครับ Mr. June Estrum Grondal Ambassador of Sweden in Thailand covering Myanmar Cambodia and Laos PDR นะครับท่านเอกอัครราชทูตนะครับสวีเดนประจำประเทศไทยเมียนมากัมพูชาแล้วก็ลาวนะครับที่ได้ให้เกียรติมาบรรยายนะครับในเรื่องประสบการณ์ของสวีเดนนะครับในเรื่องของประชาธิปไตยผมขออนุญาตเล่าที่มาเพียงสั้นๆนะครับเริ่มจากการที่ผมมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของรัฐธรรมนูญของประเทศไทยนะครับกับเรื่องของประชาธิปไตยกับท่านทูตแล้วก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าคงจะดีถ้าหากว่าพวกเรานะครับจะมีโอกาสได้ฟังอย่างที่ผมได้ฟังจากท่านทูตนะครับเพราะประเทศสวีเดนนั้นนะครับได้จากการจัดอันดับของ The Economist last year 2022 number 4 of the most democratic country นะครับอันดับ4นะครับของประเทศที่มีประชาธิปไตยที่ดีที่สุดนะครับในโลกแล้วก็เป็น constitutional monarchy นะครับคือเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเหมือนประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือครับให้กับท่านเอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทยครับ Swedish Experience in the Establishment of Rule of Law นะครับโดยที่ผมก็จะเมื่อท่านจบ1สไลด์นะครับผมก็จะสรุปนะครับ1ครั้งไม่ได้แปลละเอียดนะครับก็สรุปไปทีละสไลด์เดี๋ยวถ้าช่วงท้ายนะครับท่านทูตก็จะมี Q&A ให้ถามกับ His Excellency Thank you so much, Dr. Prinya. I hope that everyone can hear me, those in the room today, and also, of course, all the viewers online. It's wonderful to be back at Thammasat University. I was here I think it was in May. In May. May, yes. And visiting your beautiful rooftop garden, among other things. So thank you so much for having me today.I'm absolutely delighted at this opportunity. กับท่านทูตก็ได้เคยมาที่สวนป่วยครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ผมเรียนเชิญท่านมาเยี่ยมชมนะครับสวนผักบนหลังคาของเรานะครับเพราะว่าสถานทูตสวีเดนประจำประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง number one last year the greenest ambassador of Sweden in the world ได้ที่หนึ่งนะครับก็เลยชวนท่านมาแลกเปลี่ยนกันมาดูที่สวนป่วยท่านก็ประทับใจนะครับก็เลยวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาอีกครั้งหนึ่ง Thank you. Yes, indeed. We were awarded the Green Embassy of the Year within the Swedish Ministry for Foreign Affairs. Let me also start by saying that I think it's very important for any embassy to interact and to meet with all parts of society, not least students and academia.We have to meet with all parts of society to be able to do our work. And you represent individually and collectively the future of this country. So it would be, of course, very stupid of us not to meet with the future. So I have to say, coming back here and also when I meet students from other universities,it's quite rewarding also on our part. So again, thank you for having me. ครับท่านกล่าวว่าเป็นบทบาทที่จำเป็นสำหรับทุกสถานทูตนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของการติดต่อแค่รัฐบาลแต่ควรต้องได้มาเจอนะครับกับสังคมของประเทศที่สถานทูตนั้นมาทำงานด้วยเจอทั้งนักศึกษาเจอทั้งนักวิชาการแล้วก็ประชาชนแล้วท่านก็ดีใจครับที่วันนี้ได้มาเลคเชอร์เรื่องนี้ครับLet me also introduce two of my colleagues, Kun Tong and Kun Nina, who's here today. Great to have you with me today. Maybe just a quick word on who I am. Obviously, the Swedish ambassador to Thailand, and as Dr. Prinya said, I'm also covering Laos PDR, Cambodia, and Myanmar, Burma. I'm cross-accredited to those countries while residing here in Bangkok. I am a lawyer by training.
and I've been a career diplomat for 20 years now. I started in 2001. I've been working mainly on the Middle East, but also on European security policy, consular affairs. I've been also in the intelligence community, and I've been posted to Afghanistan before, and also to Jordan, where I accompanied my wife, who is also a Swedish ambassador. Back then, she was serving as ambassador to Jordan. ครับท่านทูตก็เป็นนักกฎหมายนะครับเป็นลอเยอร์แล้วก็ทำงานด้านการทูตมา21 ปีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่น่าสนใจมากคือท่านเคยเป็นทำงานนะครับที่อัฟกานิสถานและจอร์แดน Thank you. So let's get started, shall we? This is just a slide showing you the agenda and what we aim at covering today. First, a short introduction, and then a historical review and the development of democracy in Sweden, and then, of course, rule of law today, and perhaps most importantly, a Q&A session at the end. So, as mentioned by Dr. Prinja, according to the Economist Intelligence Unit's Democratic Index 2021, Sweden was placed on place 4 as the fourth most democratic country, rated as a full democracy, and actually as the most democratic country according to another institute, the Varieties of Democracy, a renowned institute at the University of Gothenburg in Sweden. Having said that, I mean, democracy can also take different forms in different countries, and every democratic country has its unique way of solving constitutional questions and securing the freedom and rights in their countries. In today's lecture, I aim to give you an insight in how the rule of law has been established in Sweden and what constitutional tools Sweden has at its disposal in order to maintain that rule of law. อย่างที่บอกนะครับว่าประเทศสวีเดนในปีที่แล้วนะครับได้รับการจัดอันดับ The Economist นะครับอันดับ 4 ของ The Most Democratic Country แล้วก็จริงมีอีกอันเป็นที่1นะฮะชื่อว่า Varieties of Democracy Institute นะครับอันนี้ที่1เลยขณะที่ประเทศไทย Thailand our rank last year is 72 maybe 72 okay. อันดับที่72นะเราจึงต้องเรียนรู้จากสวีเดนแล้ววันนี้ท่านก็จะมาเล่าให้เราฟังคือประชาธิปไตยมันสามารถที่จะแตกต่างกันไปได้ในแต่ละประเทศไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่มันมีอะไรบางอย่างครับที่เป็นรากฐานอันเดียวกันนะครับแล้วท่านจะเล่าให้ฟังนะครับเครื่องมือนะครับทางรัฐธรรมนูญของสวีเดนที่ทำให้สวีเดนนะครับเป็นอันดับ4ของ Economist และอันดับ1ของ V Institute นะครับได้ยังไงAnd just to be clear, I'm not here to brag about Sweden's performance in this regard, but of course we're quite proud of this. So let's discuss also the definition of democracy. I think this is a very important wheel here. So what do we talk about? In this picture, you see the democracy wheel by International IDEA. That is the International Institute for Democracy and Electoral Assistance, based in Stockholm. And it gives a good image on how we define democracy. As you can see, the definition is complex and consists of 5 main attributes, as illustrated by the inner wheel. We have representative government, fundamental rights, checks on government, impartial administration, and participatory engagement, each attribute consisting of smaller parts that together forms a democracy. Sometimes people tend to think of democracy only involving free and fair elections. And of course, free and fair elections, as you can see, is part of this. But that would be to view on it way too simplistically, I think. The concept entails, as shown by this wheel, of so much more.
So please keep this wheel in mind during the rest of this lecture. กับท่านทูตก็แสดงให้เราเห็นนะครับถึงวิวของ democracy นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของประชาธิปไตย5ประการหลักแล้วก็แยกย่อยออกไปนะครับเป็นเครื่องมือต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ international idea นะครับซึ่งย่อมาจาก Institute for Democracy and Electoral Assistance นะครับคือสถาบันเพื่อสนับสนุนประชาธิปไตยและการเลือกตั้งนะครับซึ่งมีที่ทำการอยู่ที่สต็อกโฮล์มของสวีเดนนะครับก็มี5ประการนะครับ1ก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับแล้วก็สิทธิขั้นพื้นฐานรัฐบาลที่ตรวจสอบได้นะครับแล้วก็การปกครองนะครับหรือองค์กรรัฐที่เป็นกลาง impartial คือเป็นกลางนะครับไม่ได้รับใช้รัฐบาลหรือพรรคการเมืองใดนะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชน5ประการครับนี่คือหัวใจสำคัญของประชาธิปไตยนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่เป็นรากฐานที่จะพูดให้ฟังต่อไปครับ Thank you. Let's move on. Some background on Sweden. That is, of course, primarily number 3 here that we will focus on today. But just to give you some basic facts, population 10.4 million Swedes today. When I was in school, I think we were 7 or 8, and as you can see, it's a mere 0.13% of the world's population. So we're quite a small country by population. We have Swedish as the main language, but we also have 5 official minority languages: Sami, Finnish, Meänkieli, Yiddish, and Romani Chib, where Sami is the language of our indigenous people, the Sami people. I myself have Sami ancestry, but that's a long way back on my father's side. ครับก็อันนี้เป็นแฟกต์นะครับที่เกี่ยวกับสวีเดนนะครับอันที่1คือประชากรตอนนี้ก็10.4 ล้านคนนะครับแล้วก็ภาษานะครับคือภาษาสวีดิชแล้วก็จะมี5 official minority ภาษาที่เป็นของชนกลุ่มน้อยนะครับอีก5ภาษาด้วยกันนะครับที่เป็นทางการไม่เป็นทางการคงมีอีกแต่เป็นทางการมี5ครับ And as we will learn more about very soon, our government is a constitutional monarchy, or our governmental system is a constitutional monarchy with parliamentary democracy. Political power lies solely with the parliament and government. The monarch has only ceremonial functions. And who is the monarch? Yes, the head of state is His Majesty King Carl Gustav the 16th. Carl the 16th of Gustav, yeah. ครับระบอบการปกครองนะ government นะครับก็เป็น constitutional monarchy นะครับซึ่งแปลเป็นไทยที่ใช้กันนะครับคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประเด็นสำคัญคือว่าระบบการเมืองนะครับเป็น parliamentary democracy ก็คือมีฝ่ายบริหารที่มีเสียงข้างมากของสภาระบบรัฐสภานั่นเองนะครับโดยที่โมนาชนะครับก็อำนาจทางการเมืองและการตัดสินใจทางการเมืองเป็นเรื่องของรัฐบาลกับรัฐสภานะครับไม่ใช่ของโมนาคีนะครับแล้วก็ head of state นะครับคือประมุขของรัฐปัจจุบันนะครับคำที่เป็นทางการของไทยคือสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่16กุสตาฟครับ And the parliament, 349 seats, 349 members in a single chamber. The government consists of the current government, which is, by the way, a caretaker government. Yes. Since we had elections last Sunday and we still don't have a new government, it will probably take a couple of weeks more before we have a new government. There will be a change, but until then we have a caretaking government led by Prime Minister Magdalena Andersson, who was the first female Prime Minister of Sweden. 22 ministers, 11 women and 11 men. And this is not by coincidence. Every Swedish government since 1994 has been gender equal.
Well, the area of our country is roughly the size of same size as Thailand, and the GDP you can see also at the last box. I don't know how many billions that is, but it's a lot. We're a rich country, basically. ครับก็ทีนี้Parliament นะครับอันนี้นักศึกษาวิชากฎหมายพรรคการเมืองกับการเลือกตั้งเนี่ยเราจะไปเรียนกันต่อนะฮะถ้าใครที่ฟังอยู่คือมีสสทั้งหมด349คนนะครับ โดยเป็นสภาเดี่ยวเป็น single chamber you don't have Senate No. เป็นสภาเดี่ยว349คนนี้เป็นระบบ PR system ครับซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากคือมีสสนะครับที่เป็นแบบ party list ในเขตทั้งหมด39เขตนะครับแล้วก็มีสสอีก49คนนะครับเป็น adjustment MP ระบบน่าสนใจมากนะครับแล้วก็นายกปัจจุบันเนี่ยเป็นรักษาการนะครับเพราะว่า second Saturday in September we have a general election each 4 years นะครับทุกๆ4ปีจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ not second Saturday second Sunday อาทิตย์ที่2นะครับของเดือน September จะมีการเลือกตั้งทุก4ปีและเพิ่งมีการเลือกตั้งไปเมื่อวันที่11กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับแล้วก็รัฐบาลปัจจุบันก็เป็น caretaker คือรักษาการนะครับแล้วก็ขนาดของประเทศสวีเดนก็ใหญ่กว่าไทยเล็กน้อยนะครับคือ528,000 ตารางกิโลเมตรขณะที่ของไทยคือ 513,000 ก็ใหญ่กว่าไทยเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีเรื่อง GDP ในปีที่แล้วนะครับUS ดอลลาร์571.8 พันล้านนะครับเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับเป็น GDP ของปีที่แล้ว Thank you. เรื่อง gender sorry I forgot about gender อันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับคือเรื่องของ gender equality in the cabinet นะครับครม.มี22คนครับผู้ชาย11คนผู้หญิง11คนอันนี้สุดยอดมากคือไม่ต้องมาเถียงกันนะครับว่าต้องมีเท่าไหร่เท่ากันไปเลยนะครับเพราะก็ถือว่าผู้หญิงเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรโลก 11 เท่ากันอันนี้น่าสนใจมาก You can say it's been a guiding principle for all Swedish governments for the last 30 years, regardless of political parties. ไม่ว่าเป็นพรรคไหนไม่ว่าเป็นพรรคใดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับที่พึงต้องปฏิบัติแล้วก็Prime Minister Magdalena นะครับแอนเดอร์สันนี่ก็เป็นนายกผู้หญิงคนแรกของสวีเดน So I think also in order for anyone to fully understand another country, you need to have some historical background. So we will go through the history of Sweden and the history of our constitutions, if you like, from now on. In medieval times, Sweden was divided into a number of different counties, provinces, where each country or province had its own county laws. Despite this, all the provinces had one thing in common. They had one joint king who, together with some noblemen, the aristocracy, ruled the country. The king during the mid-14th century, would that would be the in Buddhist time 18 พ.ศ. 1893 เดี๋ยวแปลให้เลยนะครับบวก543นะครับก็เท่ากับสมัยพ่อขุนรามฮะประมาณยุคหลังพ่อขุนรามไปสักแป๊บหนึ่งยุคจำง่ายๆคือยุคสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหง I know this is a little bit confusing sometimes and it's also that for us vice versa. So in any case the king during the mid-14th century was this guy King Magnus Eriksson, and he decided that the country should, instead of being ruled under different county laws, have one joint law applying to the entire nation of Sweden. This was the introduction of the Magnus Eriksson's country law. ครับในสมัยกลางนะครับนี่ย้อนหลังไป700 ปีนะครับสวีเดนขณะนั้นเนี่ยนะครับมีเหมือนหลายประเทศนะครับแม้จะมีกษัตริย์องค์เดียวนะครับแต่ก็มีกฎหมายที่แตกต่างกันสมัยพระเจ้าแมกนัสอีริกสันนะครับก็ได้ออกเป็นกฎหมายที่เป็นจอยลอคือใช้ทั่วร่วมกันนะครับนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญคือถ้าพูดกันให้เห็นภาพคือก็ทำให้เกิดเป็น Royal Autocracy
นะครับหรือจะพูดได้ว่าเป็น absolute monarchy ขึ้นมานะครับเป็นครั้งแรกเมื่อ700 ปีที่แล้ว Yeah, it was indeed an absolute monarchy back then. And this law contained rules for, among other things, marriage, inheritance, theft, and homicide, but also, and maybe most importantly, rules about the king. And these rules stated that the king should rule with God's mercy, and that anyone who criticized the king thereby also criticized God, which was a mortal sin, of course. The people were obliged to obey the king, pay taxes, and be prepared to defend the country if needed. In other words, the king had full powers, and Sweden was a royal autocracy. ครับกฎหมายฉบับนี้นะครับที่เป็น joint law เนี่ยนะครับไม่ได้มีก็มีทั้งเรื่องของครอบครัวเรื่องมรดกนะครับเรื่องภาษีอะไรต่างๆนะครับแต่ข้อสำคัญคือเป็นการให้อำนาจกับ king นะครับเขาใช้คำว่า royal autocracy นะครับภายใต้กฎ God's mercy นะครับประการแรกนะครับการวิจารณ์พระมหากษัตริย์นั้นเท่ากับวิจารณ์พระเจ้านะครับแล้วก็โทษคือ mortal sin นะครับเป็นบาป mortal แปลเป็นไทยว่าไงดีเป็นบาปถึงตายmortal sin บาปหนักนะครับถึงตายนะครับแล้วก็ต้องเชื่อฟังนะต้อง obey king นะครับต้องจ่ายภาษีแล้วก็ถ้าจำเป็นก็ต้องเป็นทหารนะครับเพื่อปกป้องแผ่นดินนะครับก็เป็นเรื่องที่อยู่มาจนถึงศตวรรษที่19นะครับ This law is often labeled as Sweden's first constitution, and it laid down also the political rules, you could say, that would survive until the 19th century. So from it was not the same law during all the time, but the basic sort of framework that would survive until the 19th century. ครับอันนี้ก็ถูกนับว่าเป็น first constitution of Sweden นะครับแล้วก็อยู่มานานหลายร้อยปีเลยนะครับในหลักการดังที่ว่าไปนี้นะครับ A while after, well, actually a couple of hundred years after Magnus Eriksson, around 400 years ago, another process started in our country. You could say it was a nation-building process that introduced some of the governmental or governing features that we still have. We had our first universities, very important, of course. We slowly opened up society for other than the nobility to take up official positions in the administration of the country, and we expanded. We actually had a Swedish empire for a while. At the territorial height of this period, in the year 1658, Sweden consisted, and it's hard to believe today, but Sweden back then consisted of parts of Norway, the whole of Finland, small parts of today's Russia, the whole of Estonia, the whole of Latvia, and also actually parts of northern Germany. The Baltic Sea was considered almost a Swedish lake, a mare nostrum. This period has been officially named the Age of Greatness, but honestly it wasn't that great. 1658. นะครับพระเจ้าแมกนัส เอดิสันเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาของการสร้างชาตินะครับเป็น nation state นะครับเกิดมหาวิทยาลัยนะครับและเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าเป็นยิ่งใหญ่นะครับของสวีเดนเป็น empire เป็น Swedish Empire นะครับที่นั้นก็ช่วงเวลานั้นก็ประมาณปีคศ1685นะครับ So this age of greatness that wasn't that great had a lot of wars. European countries were constantly fighting each other, back and forth. Mass armies moved around over the continent for decades, bringing death and destruction to each other, equally cruel as today's war by Russia in Ukraine, you could say. But Sweden wanted a piece of the action and was quite successful in conquering others. But in the long run, we were doomed to fail. Why? Well, we were simply too small. Our population was not large enough,
and when our neighbors decided to come together against us in different wars, we had no chance. So during the 18th century and the early 19th century, all territories were lost. Especially painful for many Swedes was the loss of Finland, that for 600 years had been more than a part of Sweden. It was Sweden. We were the same country. And in 1809, we lost Finland to the Russians. เนื่องจากว่าประชากรไม่มากนะครับตอนในยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่ที่เราให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับมีเรียกว่านอร์ดิกทั้งหมดนะครับแต่ว่าพอถึงตอนรบกับประเทศเพื่อนบ้านช่วงเวลาดังกล่าวนั้นนะครับในยุโรปก็มีสงครามรบกันไปมาแย่งชิงพื้นที่กันมากมายนะครับสวีเดนก็ค่อยๆสูญเสียพื้นที่ไปเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดก็สูญเสียฟินแลนด์ให้กับรัสเซีย So let's get back to more of our sort of features of our government and our constitution. This is a very important date, very important year. The Freedom of Press Act of 1766. Even if Sweden was a royal autocracy during many hundred years, there was an involvement when it comes to people's freedoms and rights. And one of the most important years, as mentioned, in Swedish legal history is 1766. This year, Sweden was the first country in the world to adopt a Freedom of Press Act, an act that is actually still in use. The Freedom of Press Act contains two important principles. The first one is the freedom of press, under which all people are able to express their thoughts. Anyone is free to publish books, journals, and newspapers as they wish, and the public authorities have no right to examine or censor what has been written in advance. ครับปี 2309ก็คือ1ปีก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2นะครับ2309นะครับเยอรมนีสวีเดนก็เป็นประเทศแรกนะครับที่มีการใช้กฎหมายเสรีภาพสื่อมวลชนเป็นประเทศแรกในโลกนะครับ Freedom of Press Act นะครับซึ่งก็ยังมีผลมาถึงปัจจุบันนะครับซึ่งน่าสนใจมากนะครับสาระของกฎหมายฉบับนี้มี2ส่วนนึงคือ Freedom of Press นะครับคือเสรีภาพในการที่จะพิมพ์นะครับจะเป็นหนังสือเป็นวารสารเป็นนิวส์เพเปอร์หนังสือพิมพ์กันแล้วแต่นะครับโดยที่หน่วยงานรัฐไม่มีอำนาจในการเซ็นเซอร์หรือตรวจสอบก่อนนี่ก้าวหน้ามากนะครับส่วนที่2สำคัญยิ่งกว่านะครับคือเรื่องของ public access to official documents นะครับคือสิทธิของประชาชนครับในการเข้าถึงเอกสารของทางการนะครับ The second one, I think you already mentioned it. The second one is the important principle of public access to official documents, which is still an important cornerstone in the Swedish system. The principle aims for openness and transparency. This gives the Swedish people the right to study official documents from the government, not only the Swedish people, actually, anyone that would like to study the official documents, the parliament and the authorities, whenever they wish. This is an extremely important principle. One example, anyone that would like to read my emails can contact the Swedish embassy. Please don't do that. But anyone can do that, and we would probably release 99% of them. I have 77,000 emails in my inbox, so that would be a lot of reading for anyone that would like to have them. But it tells you something, of course, about this principle, that all government documents, be it emails or be it memos or reports or whatever, they are official documents and thereby also accessible to the public. ครับเรื่องของการที่สาธารณชนเข้าถึงเอกสารของทางการเนี่ยนะครับรวมไปถึงอีเมลตัวอย่างเช่นนะครับของเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนเช่นอีเมลท่านทูต
นะครับทุกคนถ้าอยากจะอ่านอีเมลของท่านทูตนะครับสามารถไปขอดูได้ นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหลักความโปร่งใสนั่นเองในการมีส่วนร่วมนะครับของภาคสังคมนะครับ Let's continue. Next slide. Reform of royal autocracy. Until the year 1809, Sweden had been governed by the king and some noblemen for many hundred years, as I just mentioned. Not only did they have all the political power, but also many economic benefits. In 1809, however, the new ideas of equality of all, power sharing and co-determination emerged in Sweden. The dissatisfaction with the Swedish king at that time, Gustav IV of Adolf, grew, and ultimately he was overthrown in a coup d'etat led by a group of noblemen. It was a military coup, in fact. And without their king, Sweden now experienced a constitutional crisis. Who should lead the country now? Well, this led to Sweden applying a new constitution with a new instrument of government, where the parliament had increased power. However, a new king was elected. It was the defeated king's uncle, Karl XIII. But now he had to share his power with the parliament. And he ruled for some years, and then was replaced by yet another king that we imported from France. It was the House of Bernadotte, who is still on the throne to this day. ปีที่สำคัญมากนะครับคือปีคศ1809นะครับถ้าเทียบเป็นพศคือ2352ก็ประมาณสมัยรัชกาลที่4นะครับก็มีการรีฟอร์มเป็นครั้งแรกนะครับของ Royal Autocracy นะครับจากที่เป็น Absolute Monarchy ก็ต้องแชร์อำนาจกับ Parliament นะครับสาเหตุมาจากคิงกุสตาฟที่4อดอล์ฟนะครับโดนยึดอำนาจโดยขุนนางนะครับซึ่งความเป็นจริงก็คือเป็นตัวทหารนั่นแหละขุนนางที่เป็นทหารนะครับทีนี้ก็เกิดคำถามว่าแล้วใครจะปกครองบ้านเมืองต่อมันเป็นไครซิสนะครับของรัฐธรรมนูญขณะนั้นนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับของการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับที่คิงซึ่งตอนนั้นก็ถูกเลือกมาใหม่นะครับเป็นลุงของกุสตาฟที่4ที่ถูกยึดอำนาจไปนะครับคือคราวที่8นะครับโดยอำนาจจากเดิมแอบสูตก็ต้องแชร์กันกับ Parliament นะครับแล้วก็นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับจากที่เป็น Absolute ก็เริ่มเกิดเป็น Limited Monarchy. And in drafting the new constitution of 1809, Sweden was inspired by the French philosopher Montesquieu and his ideas about separation of powers, where the legislative, executive, and judicial powers were separate and kept each other in check to prevent any branch from becoming too powerful. This is the same Monsieur Montesquieu that heavily also influenced the founding fathers of the United States and in drafting the U.S. Constitution. ครับความจริงแล้วหลังคิงคราวที่8ก็มีการ import นะครับกษัตริย์มาจากฝรั่งเศสแล้วข้อสำคัญคือนอกจาก import กษัตริย์ฝรั่งเศสมาแล้วนะครับก็ยังเอาความคิดของมองเตสกิเยอร์นะครับในเรื่องของ separation of powers นะครับคือหลักการแบ่งแยกอำนาจเอามาใช้จากเดิมนั้นไม่มีหลักนี้ก็เริ่มเกิดอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการที่เป็นอิสระจากกันนะครับ With the new form of government in 1809, the legislative and executive power was shared between the king and the parliament. At the same time as this, the courts and public authorities were also granted an independent status. A constitution committee was founded within the parliament. This constitution committee is still an important cornerstone in maintaining the rule of law. The committee consists of parliament members from all parties with the mission to monitor the government and to make sure that they are doing their work in accordance with the laws. ครับข้อสำคัญประการหนึ่งที่เป็นเครื่องมือนะครับที่จะทำให้ไม่เกิดการให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับที่อำนาจได้มีการแชร์กันแล้วระหว่างพระมหากษัตริย์กับสภานะครับเขาก็มีเป็นคณะกรรมการรัฐธรรมนูญนะครับ Constitutional Committee ก็คงคล้ายๆกับตุลาการรัฐธรรมนูญหรือศาลรัฐธรรมนูญ
แต่ความแตกต่างอย่างยิ่งนะครับคือประกอบด้วยตัวแทนนะครับจากทุกพรรคการเมืองในสภานะครับไม่ได้ไปหาคนดีที่ไหนนะครับมาเป็นกรรมการก็เอาตัวแทนพรรคนี่แหละครับมาเป็นกรรมการครับ I think it's important to keep in mind and to remember that Sweden at this time was an extremely poor country. We found ourselves in a new position, back to where we had been, you could say, a small or medium-sized, maybe a nation in the northern outskirts of Europe. We had to, you could say, reinvent our country. And this was quite painful. I mentioned the loss of Finland, and a lot of people still were quite nostalgic about the old times. But as time went by, more and more people realized that we had to adapt to a new reality. And we could see how society benefited from a longer and longer period of peace. As you remember, we had been fighting for many, many years. This is also the age of reforms throughout many European countries, and Sweden included. We took our first steps towards democracy at the end of the 19th century. The parliament was empowered, and we had our first real political parties. The King's Council was replaced by a government with ministries and eventually also a prime minister. This was, of course, a gradual process. It is often said that it took 50 years for Sweden to be fully democratic, roughly between 1870 and 1920. And again, very important, we kept our peace. ครับแม้ว่าจะมี คนจำนวนมากนะครับนึกถึงอดีตอันยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าก็เห็นว่าสันติภาพสำคัญกว่าและบางทีการมีรัฐบาลที่ตรวจสอบได้ดีกว่าการมีรัฐบาลที่เข้มแข็งเกินไปแล้วกลายเป็นเผด็จการและไปก่อสงครามนะครับนี้เองครับทำให้ประชาธิปไตยค่อยๆเกิดขึ้นมาค่อยๆเข้มแข็งขึ้นมาแล้วก็เกิดพรรคการเมืองขึ้นมานะครับช่วงเวลาสำคัญตรงนี้อยู่ระหว่างช่วงประมาณปีคศ1870กับ1920นะครับที่ทำให้ประชาธิปไตยของสวีเดนนะครับช่วง50ปีนี้นะครับจากที่เป็นการแชร์กับพระมหากษัตริย์ก็ประชาธิปไตยก็เริ่มขึ้นมานำหน้าแล้วเข้มแข็งขึ้นมานะครับ And one of the defining moments, one of the defining years of this time occurred in 1917. This is a time of war in Europe. The First World War was raging. Sweden had declared itself neutral, and we managed to stay out of the entire war, but we had other challenges. We were still poor. We were so poor that we actually received foreign aid from Argentina in 1905. That tells you something. We were still poor and a fundamentally unequal society. The monarch was still a powerful actor, as well as the aristocracy. We had political turbulence with many shifting governments. We had social unrest. And, very important, we had a Russian revolution next door. So the ruling classes of that time, they understood, I think, that reforms were inevitable if we were to avoid a Swedish revolution. A decisive decision was taken by the Social Democrats when they heavily criticized the Russian revolutionaries and accused them of not serving the cause for democracy. That kept many Swedes from staging something similar in our country. And again, we kept our peace. ครับมีสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับท่านทูตบอกว่าในตอนปี1905เนี่ยประเทศสวีเดนความจริงก็ถือว่ายากจนยังต้องการความช่วยเหลือจากอาร์เจนตินาได้ซ้ำไปนะในปี1905นะครับทีนี้ในช่วงนั้นเองนะครับมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศต่างๆนะครับเกิดการพรรคบอลชีวิกใช่ไหมในรัสเซียยึดอำนาจนะครับในปี1917นะครับแล้วก็ด้วยความที่ต้องการที่จะ
มันมีการเรียกร้องมีโซเชียลอันเรสต่างๆมากมายในช่วงนั้นนะครับในช่วงเวลาสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยประเทศสวีเดนก็วางตัวเป็นกลางนะครับไม่ได้ยุ่งกับสงครามโลกครั้งที่1แต่ว่าในทางความเรียกร้องการเรียกร้องต่างๆเนี่ยสวีเดนก็เป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมีความไม่เท่าเทียมดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วจุดเปลี่ยนก็คือในปี1917นี่เองนะครับปีที่รัสเซียมีการยึดอำนาจมีการปฏิวัตินะครับก็คือปีคศ2460นะครับก็เป็นช่วงเวลาประมาณรัชกาลที่5รัชกาลที่6นะครับKing Council replace with what with the government โอเคก็คือหมายถึงว่าจากเดิมที่ line ministries and the prime minister's office ตอนนั้นก็คือคงหมายถึงว่าเดิมเนี่ยKing Council คือคนที่บริหารเป็น government ก็ถูก replace ด้วย government ที่เป็น representative government ครับก็คือ King Council ก็ถูก replace ด้วย representative government คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งครับ ขอบคุณครับBefore that, all decisions were taken by the King's Council, and now we have the government. So, and the palace and the conservatives at that time, they realized that they no longer could control the majority of the people against their will. So we had new election laws where everyone was eligible to vote. The Liberal Party at that time and the Social Democrats, they formed a coalition government and understood, I think, that the time had come, but they had to be a little bit careful. A sort of contract was established, you could say, where the new political parties promised stability, relatively speaking, no revolutions, no Republic of Sweden, and the palace in return had to accept the continued democratization of Sweden. ครับก็จะไม่มี Republic of Sweden นะไม่มี Revolution นะครับแต่ว่า Palace คือทางวังก็ต้องยอมรับให้มีประชาธิปไตยที่เดินหน้าต่อไปนะครับ Here you can see some of the developments. We had a parliament, as mentioned, without the intervention from the king, and eventually also equal voting rights for men and women. Let's see here. No. Where is that slide? Sorry, there. I should also mention here that in 1917, the king, that's the man in the middle, King Gustav V, and the prime minister also reached an agreement that became an important premise for Sweden's further democratization. The king, back then, in 1917, promised that he would not intervene in the government's policies, and he also acknowledged that a prime minister should be the ruler of the country with the support of the parliament, regardless of the opinions of the king. And my take is that it was actually, again, I mentioned the Russian Revolution. I think that played a very important role because many European countries at that time looked at Russia and looked at what happened in Russia with fear. And I think it's fair to say that that was also the case in Sweden. And since this promise by the king, he had no longer any actual political power, even if the new parliamentary system was not written into the Swedish constitution until 1974. So we had a long period where formally we still had the constitution of 1809, but in practice the king did not intervene. ครับแล้วในปีเดียวกันนี้เองนะครับ1917นะครับ King Gustav ที่5เนี่ยก็มี promise นะครับกับ Prime Minister นะครับว่าท่านจะไม่ยุ่งกับไม่ intervene ไม่ยุ่งกับเรื่องของรัฐบาลไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะครับก็อยู่ได้ด้วยความสนับสนุนจาก Parliament นะครับจากสภาที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับแม้ว่ารัฐธรรมนูญนะครับปี1809นะครับพระมหากษัตริย์ยังมีอำนาจที่แชร์กับ Parliament นะครับแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่มีอำนาจแล้วคือท่านก็สัญญาตรงนี้เหตุผลสำคัญนะครับท่านทูตให้ความเห็นว่าเป็นเพราะเรื่องของการปฏิวัติในรัสเซีย
เกรงว่าจะมีผลต่อสวีเดนที่จะกลายเป็นรีพับลิกทำให้เกิดเป็นตรงนี้ขึ้นมาครับ So despite this progressive democracy movement that we had, we were far from fully fledged democracy since half of the population could not vote. So in 1919, a lot of things happened during these years, as you can understand. 1917, 1918, 1919, turbulent period, but also progressive period. And in 1919, the Swedish Parliament voted or decided on equal voting rights for men and women. And in 1921, the next election, for the first time, women were able to vote. And that was, of course, an extremely important milestone in the Swedish history. And last year we celebrated 100 years of democracy in Sweden. ครับแล้วก็ประเด็นสำคัญคือขณะนั้นผู้หญิงยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็เลยบอกยังไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับแล้วปี1919นะครับผู้หญิงสวีเดนก็มีสิทธิเลือกตั้งเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งใน2 ปีต่อมาคือในการเลือกตั้งครั้งต่อมานะครับคือมีปี1921นะครับก็ได้เลือกตั้งแล้วจริงๆน่าสนใจนะครับปีที่แล้วเนี่ยสวีเดนก็มีการเฉลิมฉลอง100 ปีประชาธิปไตยว่าง่ายคือก่อนนั้นเขาไม่นับเขามาเริ่มนับเมื่อผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วเสมอกันกับผู้ชายว่าเริ่มนับว่าประชาธิปไตยเริ่มต้นในปี1921แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญเพราะถือว่าที่ผ่านมาประชากรครึ่งหนึ่งไม่ได้เลือกตั้งอ่ะคือผู้หญิงเมื่อประชากรได้เลือกตั้งทั้งหมดแล้วนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยครับ Thank you. So what about today then? Well, the rule of law today, as I mentioned, we had the Constitution of 1809, and it wasn't replaced until 1974. And even if we had a new constitution in 1974, it was mainly based on the previous one from 1809. So we've had not that many constitutions, not as many as Thailand for sure. Today we have 4 fundamental laws that together create the constitution. The most important difference from other laws is that the fundamental laws are more difficult to amend. That goes for many countries. There should be time for reflection and ensuring that the consequences have been thoroughly considered before changes are made. To make an amendment to any of our 4 fundamental laws, the Parliament must adopt 2 decisions of identical wording with a general election between the 2 decisions. So if the people don't agree with the proposed amendment, they can vote for other parties in the Parliament that represent their opinion better. This long drawn-out procedure is designed to ensure that the Parliament does not take any hasty decisions that can limit people's enjoyment of freedoms and rights. ครับในปีคศ1974นะครับก็คือปี2517ก็เป็นปีเดียวกันนะครับกับที่เรามีรัฐธรรมนูญหลังเหตุการณ์14ตุลา2516นะครับก็มีการออกกฎหมายพื้นฐานนะครับ Fundamental Laws 4 ฉบับนะครับซึ่งประกอบเป็นรัฐธรรมนูญนะความแตกต่างระหว่าง Fundamental Laws ทั้ง4 ฉบับซึ่งคือรัฐธรรมนูญสวีเดนจนถึงปัจจุบันก็คือว่าถ้าเป็น Fundamental Law 4 ฉบับนี้การแก้ไขจะยากกว่านะครับแล้วท่านก็เล่าให้ฟังถึง process นะครับว่าจะใช้ไปด้วยกันนะครับกับในช่วงของการมีการเลือกตั้งนะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถแสดงออกได้นะครับว่าจะเห็นด้วยกับร่างที่รัฐบาลเสนอหรือไม่นะครับหรือไม่งั้นก็ให้เลือกพรรคอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็พูดโดยสรุปนะครับสรุปคือ1แก้ไขยาก2คือต้องมีการรับฟังและมี reflection จากประชาชนโดยใช้ช่วงเวลาของการเลือกตั้งซึ่ง4 ปีมีครั้งหนึ่ง The instrument of government, as you can see on the upper left corner, starts with a very important statement that all public power in Sweden proceeds from the people, and that the Parliament is the foremost representative of the people, which is setting out the basic principles of our democracy. The instrument of government also contains, among other things, description in general terms on how the Parliament is elected, the procedure for forming a government, and how the Parliament shall enact laws. It is also set out in the instrument of government that Sweden shall have a king or a queen,
as head of state. The Act of Succession contains the rules on who shall succeed to the throne. For a long time, Sweden only had male succession, but in 1977, when the current king and queen had a daughter as their first child, the Act of Succession was changed. And from 1979, female heirs have equal rights to the throne. Sweden was the first country in the world to introduce a gender-neutral succession. ครับสองฉบับแรกนะครับก็คืออันที่หนึ่งคือ the instrument of government ก็คือเรื่ององค์กรของรัฐหลักการคือนะครับอำนาจมหาชนนะครับมาจากปวงชนนะครับแล้วก็สภาของสวีเดนก็เป็นตัวแทนนะครับตัวแทนที่สำคัญที่สุดของประชาชนกำหนดวาระของการเลือกตั้งและอื่นๆนะครับที่เกี่ยวกับการปกครองนะครับตามหลักการที่ท่านทูตได้พูดไปในตอนก่อนหน้านี้คือเรื่องแบ่งแยกอำนาจฉบับที่2นะครับก็คือเรื่องของ Act of Succession นะครับก็คือเหมือนกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์แต่ก่อนนั้นนะครับมีแค่ male succession คือกษัตริย์จะเป็นผู้ชายเท่านั้นนะครับก็มีแต่รัชทายาทนะครับเท่านั้นนะครับไม่มีมงกุฎราชกุมารีว่าง่ายๆนะครับจนกระทั่งในปี1977นะครับเมื่อพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะครับท่านทรงมีบุตรีคนแรกนะครับลูกคนแรกเป็นผู้หญิงก็เลยเกิดการแก้กฎหมายนี้นะครับให้เป็น gender neutral succession นะครับคือหมายถึงว่าไม่เกี่ยวกับเพศนะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกนะครับที่มีกฎหมายแบบนี้นะครับว่าเป็น gender neutral succession And here you have them, His Majesty and the Crown Princes. To the right, King Carl Gustaf, who has been king in Sweden since 1973. That's 2 years before I was born, so it's quite a long time. He is Sweden's 74th monarch. Can that be? Have we had that many? Okay. But he is the longest serving. And to the left, his oldest daughter, Crown Princess Victoria, who will be the next head of state. ครับเราก็จะเห็นนะครับพระมหากษัตริย์นะครับคิงกุสตาฟที่16นะครับซึ่งทรงครองราชย์ตั้งแต่ปี1973นะครับท่านทูตบอกว่าก็2ปีก่อนท่านจะเกิดนะครับแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่74ของสวีเดนนะครับแล้วก็คนทางขวามือนะครับก็คือCrown Princess นะครับมกุฎราชกุมารีนะครับวิกตอเรียซึ่งจะเป็นพระมหากษัตริย์องค์ต่อไปนะครับ Sweden is a constitutional monarchy, meaning that it is regulated in our fundamental laws that was shown that the king is the country's head of state. However, as head of state, the king only has a non-political and only a ceremonial role. His duties consist of, among other things, leading opening ceremonies at the parliament, carrying out state visits, and promoting Swedish interests. He also is the one that formally sends out ambassadors to other countries. So in my passport it says that I am the extraordinary and plenipotentiary ambassador of His Majesty the King. ครับก็สวีเดนนะครับดังที่ทราบนะครับก็เป็น constitutional monarchy นะครับประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับหลักการคือเรื่องทางการเมืองเป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับที่มาจากประชาชนนะครับส่วนพระมหากษัตริย์นั้นก็มีบทบาทเป็น ceremonial role นะครับบทบาททางพิธีการต่างๆนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการเปิดสภานะครับเรื่องการรับพระราชอาคันตุกะนะครับรวมถึงเรื่องของส่งทูตนะครับไปประเทศต่างๆนะครับดังนั้นท่านทูตก็เหมือนกับเป็นทูตของพระมหากษัตริย์นะครับ The royal family and the royal household gets funding allocations from the state, which is part of the annual state budget. The distribution of the funding allocations is public and available for anyone to scrutinize. In addition, the same rules for taxation apply to the members of the royal family as for other citizens. The budget for the Swedish royal family is 150 million Swedish, which
is around 520 million baht per year. ครับบัดเจ็ตนะครับหรืองบประมาณสำหรับราชวงศ์นะครับหรือสมณกษัตริย์นะครับก็เป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนั่นหมายถึงว่าก็ต้อง scrutinize คือก็ต้องเปิดเผยโปร่งใสนะครับวิจารณ์ได้นะครับแล้วท่านก็บอกท่านทูตบอกตัวเลขมานะครับก็ปีหนึ่งก็ประมาณการอยู่ที่ประมาณ520 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าท่านสนใจในเชิงเปรียบเทียบก็ดูตัวเลขเปรียบเทียบดูนะของท่านสวีเดนคือ520 ล้านบาทต่อปี I am sometimes asked about if we have something similar to lèse majesté in Sweden. The term lèse majesté was abolished in Sweden in 1948. There is a remaining provision aimed to protect against overthrowing the state. However, this provision has only been applied in very few cases the last century, and all the defendants have been acquitted. If someone would commit a crime against the king or a member of the royal family, such as assault or murder, God forbid, there is a provision stating that the penalty would be more severe than if the crime victim would have been someone else. This provision has never been applied in modern time. ครับสำหรับกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือ lèse majesté นะครับก็ถูกยกเลิกเคยมีนะครับแต่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับประมาณในปีคศ1948นะครับยังเหลืออะไรบางอย่างอยู่นะครับประมาณถ้าแปลเป็นไทยคือเรื่องการล้มล้างไม่ใช่สถาบันที่โดยตรงเป็นล้มล้างแบบประเทศอะไรประมาณนี้ความมั่นคงประมาณนี้นะครับก็มีกฎหมายนี้อยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่ได้มีใครที่ถูกลงโทษครับ So let's touch upon control mechanisms to maintain the rule of law. Throughout history, I think it's fair to say that many countries have showed that even if a country is a democracy on paper, by having democracy written into their constitution, or even having democracy written into the formal name of the country, we have countries like the Democratic Republic of East Germany, we have the Democratic People's Republic of North Korea, and so on. Even if we write it into our constitution or into our name, there might be imperfections in place or in practice. Because of this, it is important to have other control mechanisms to prevent any misuse of powers. And here are some examples from Sweden. Courts. In the instrument of government, it is regulated that courts should have an independent position. Judges are appointed by the government after suggestions from the judges' proposal board. A judge cannot be dismissed other than in some certain cases that are set out in the instrument of government, such as for committing a crime. Because of the Freedom of Press Act and the principle of public access to official documents, my emails, the public can ensure that the rule of law is maintained by either making physical visits to hearings or by enjoying the right of access to the documents in a court case. However, in order to protect individuals, this might in some cases be restricted by secrecy. Prohibition on ministerial rule, very important. Even though the government has the responsibility for the public agencies, such as the Swedish Migration Board and the Swedish Tax Agency, and so on and so forth, it has no powers to intervene in an agency's decision in a specific matter relating to the application of the law or the due exercise of its authority. This ban on instructing agencies on individual matters are often called the prohibition on ministerial rule. And it's also important to bear in mind, I think, that the government makes only collective decisions. ครับแล้วท่านก็เล่าให้ฟังนะครับเรื่องของ control
protectionism นะครับที่จะเมนเทนคือรักษา the rule of law คือทุกคนเสมอกันใต้กฎหมายใช้กฎหมายในการปกครองไม่ใช่อำเภอใจนะครับท่านก็เล่าให้ฟังนะครับอันแรกเนี่ยประการสำคัญมากก็คือว่า court นะครับศาลนี่ต้อง independent คืออิสระแล้วก็ transparent ด้วยนะครับตัวอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังนะครับว่าแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นคนแต่งตั้งศาลแต่ว่าเขาจะมีกรรมการก็เหมือนกต.เรานี่แหละประเด็นคือรัฐบาลจะปฏิเสธไม่แต่งตั้งไม่ได้เว้นแต่เป็นมีความผิดที่ทำประกอบอาชญากรรมอะไรถึงขนาดนั้นนะครับถึงจะปฏิเสธได้แล้วก็หลักเรื่อง transparent ก็น่าสนใจนะครับแล้วท่านก็พูดถึงนะครับอันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการที่สาธารณชนต้องมีสิทธิ์เข้าถึงเอกสารของทางราชการนะครับแล้วก็มีเรื่อง prohibition on ministerial rule นะครับผมก็ทำความเข้าใจอยู่พอสมควรนะครับตอนก่อนที่จะมาแปลในวันนี้ว่ามันคืออะไรท่านก็อธิบายนะครับว่าหมายถึงว่าเอเจนซี่คือหน่วยงานรัฐต่างๆเนี่ยนะครับรัฐมนตรีรัฐบาลจะไปแทรกแซงการตัดสินใจที่เป็นเรื่องเฉพาะทางของเขาไม่ได้ครับถ้าผิดพลาดประการใดไปแก้กฎหมายเอาSo basically what it means in practice is that the government would not interfere on the day-to-day business of any agency. They cannot do that. The way that the government can govern the agencies, if you like, is by, normally it's done by annual instructions. For this year or for next year, we would like you to do this and that. But on individual cases, they would never interfere. The government would never interfere. ครับอันนี้เองคือความหมายของประชาธิปไตย5ประการในข้อที่4นะครับคือ impartial government นะครับคือหน่วยเอเจนซี่ของรัฐนี่นะครับคุณต้อง impartial นะครับนั่นคือรัฐบาลอย่างมากก็ให้เป็นนโยบายของแต่ละปีไปแต่ถึงตอนปฏิบัติจริงเป็นเรื่องเนี่ยไปแทรกแซงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นหลักการสำคัญมากคือไปแทรกแซงเป็นเรื่องเนี่ยไม่ได้นะครับI see that we are running out of time, so let me rush a little bit here. Media, extremely important, as always, to have a free and independent media, sometimes referred to as the third power, where the government is the first power and parliament the second. And it is seen as the role of the media to scrutinize the first two. Many newspapers declare in writing which ideology they stand for. They can be socialist, liberal, independent, and so on. But an important note here is that it doesn't affect the newspaper's objectivity. Objectivity is vital regardless of ideology. In other words, a socialist newspaper may well criticize the social democrats. That happens almost every day, I think. In addition to these newspapers, there is public service media that is owned by an independent foundation and funded through a public service fee, you could say it's a tax, paid by Swedish households. The public service media consists of television and radio, and the public service companies are led by a special board with members nominated by parliamentary parties and an independent leader. This setup aims to safeguard Swedish public service broadcasting against monopolistic control. ครับแล้วข้อสำคัญอีกประการคือบทบาทของสื่อนะครับที่ต้องมี free and independent media นะครับเพื่อที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยถูกตรวจสอบถูกวิจารณ์ได้แล้วข้อสำคัญมากนะครับสื่อของเขาจำนวนมากนะครับก็มี ideology ทางการเมืองอาจจะเป็นสังคมนิยมอาจจะเป็น liberal อะไรก็แล้วแต่เขาประกาศได้เลยนะครับว่าเขาเป็นสังคมนิยมเขาเป็น liberal เขาเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าให้ประชาชนรู้ไปเลยไงแต่ในการทำหน้าที่ก็ต้อง objective คือความจริงก็คือความจริงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแล้วก็สื่อของรัฐที่ก็บอกเป็น public service media นะครับบริการสาธารณะก็จะมีวิทยุกับโทรทัศน์ซึ่งจะมีกรรมการที่มาจากพรรคการเมืองนะครับแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิอะไรประมาณนี้นะครับในการที่จะดูแลแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันนะกับบ้านเรานะครับก็คือเขาจะมี tax นะครับคือต้องเสียภาษีดูทีวีต้องจ่ายตังค์นะฮะเป็นภาษีเพื่อเอาเงินตรงนี้เอามาใช้ในการบริหารจัดการซึ่งของเราเนี่ยไม่ดูทีวีฟรีเป็นฟรีทีวีในยุโรปเนี่ยเขาจะเสียตังค์เป็นรายเดือนนะครับหรือรายปีที่เป็นค่าดูทีวีครับ yes
Thank you. So just to finish off here with a summary, from royal autocracy to parliamentary democracy, with a unique Freedom of Press Act, including the principle of public access, fundamental laws creating a stable ground, independent courts and control mechanisms to monitor the maintenance of rule of law. ครับ That is in short what I've been trying to focus on today. ครับ So, Q&A. ครับก็สรุปก็มี 4 ข้อดังที่เห็นไปนะครับจากที่เป็น Royal Autocracy นะครับหรือ Absolute Monarchy นะครับก็มาสู่การเป็น Parliamentary Democracy นะครับประชาธิปไตยในระบบรัฐสภานะครับเรื่องของการมีสื่อที่อิสระและตรวจสอบได้นะครับเรื่องของหลักการเข้าถึงเอกสารของทางการของสาธารณะและหลักการอื่นๆทั้งหมดนี้นะครับคือสิ่งที่ท่านเล่าให้เราฟังว่า establishment นะครับของ rule of law เกิดขึ้นมาได้ในสวีเดนได้อย่างไรแล้วกลายเป็นประชาธิปไตยนะครับที่มีพระมหากษัตริย์สวรรณมุขที่ประสบความสำเร็จอันดับ 4 ของโลกนะครับของ Economist แล้วก็ของ Varieties of Democracy ได้อย่างไรนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของ Q&A นะครับถ้าใครจะมีคำถามทั้งบ้านก็ถามมาได้ทางเพจสวนป่วยหรือในห้องนะครับถ้าใครจะถามก็สามารถยกมือถามได้เลยนะครับถ้าใครมีคำถามเชิญครับ I'm jealous of your country. The one thing that I'm trying to understand the whole difference between the between the Sweden system and Thai system, and now I see it clearly. But one of the most important factor that creating the big change in the Swedish system is the Freedom of Press Act in 1760 something. I would like to learn the history of that and what you haven't talked much about what bring about the Press Act. It is from the people force or what is the history? What is really creating that act? I mean, I'm sure there's a lot of struggling. ข้อนี้พอดีนะอยู่ดีเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นยังไง How come this Press Act in 1766 It's a very good question, and it's also something that I would like to know myself. But let me guess. It's quite unique, also not only in its form, but also when it came. I mean, it's 250 years ago, more than that, 260 years ago. Why was it viewed as important back then? I mean, we can only speculate, but I would say that this is also an age of change in Europe. We had our first political parties, not really political parties as we know political parties today, but we had 2 political parties. And I think for Sweden, we had been at war for hundreds of years. I think that played a role. I think that people were fed up and tired by this, and by also not being able to complain about it. Because if you cannot even complain about it because you have censorship and you have an establishment that wouldn't allow that. So I think yes, it was a popular by popular demand. And this is also the time when we gradually allowed other religions to function. Before that, we would only allow Christianity. Now we had our first Jewish community. I think that also played a role. We were under influence from other countries. We had immigrants coming to Sweden. And maybe that also played a role. But those new Swedes, if you like, maybe they brought ideas from the continent to Sweden. I would guess that is the main reason. ครับท่านทูตก็วิเคราะห์นะครับคือก็ดูจากว่ามันเกิดในช่วงเมื่อไหร่นะครับThe Freedom of Press Act ฉบับแรกนะครับในปีพ.ศ. 2309น่าสนใจมากนะครับในสมัยก่อนเราเสียกรุงครั้งที่2 1 ปี
สวีเดนก็มีกฎหมายสื่อมวลชน ซึ่งไม่เพียงแต่ประกันเรื่องเสรีภาพในการพิมพ์โดยที่ไม่ถูกเซ็นเซอร์นะครับแต่ยังรวมถึง access ในการจะเข้าถึงเอกสารของทางการมันเกิดขึ้น1 ปีก่อนเราเสียกรุงครั้งที่2นะครับทีนี้ท่านทูตวิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่มันมีสงครามเยอะมีปัญหามากแล้วพอประชาชนไม่มีเสรีภาพในการที่จะวิจารณ์แสดงออกไม่ได้ก็เลยเกิดการเรียกร้องนะครับแล้วก็เกิดเป็นกฎหมายนะครับ Freedom of Press Act ขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นประเทศแรกของโลกนะครับแล้วก็เป็นรากฐานประการสำคัญนะครับของสวีเดนนะครับประชาธิปไตยสวีเดนมาจนถึงปัจจุบัน Let me be very clear. I mean, Sweden was not a democratic country back in 1766, not at all. But maybe it was also a way for the king back then to let off some steam, to do that as a concession, to be able to stay in power. Okay, I will at least give you the opportunity to speak freely and to publish. I should also be honest. I think that the first decades, maybe the first 100 years of this Freedom of Press Act. At least the king has less majesty law to Yeah, protect. you had that, and you himself. had absolute powers almost still. But yes, people could publish and could speak relatively freely, not as today, because of course there is always a soft power also to any ruler. So I think that people were still quite hesitant to speak their mind, but yes, formally they could do that. ครับก็เรียกว่าตอนนั้นยังเป็น Royal Autocracy อยู่ยังเป็น Absolute Monarchy อยู่นะครับ Less Majesty ก็ยังมีอยู่ก็คือเป็นเรื่องการให้เสรีภาพว่าเอาจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไปนะฮะคงก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าแน่นอนว่าก็ไม่ได้มีการแสดงออกในทางที่วิพากษ์วิจารณ์คิงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวมากแต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นนะครับที่ไม่ต้องมีก่อนนั้นอาจจะแบบว่าจะพิมพ์อะไรก็ต้องไปให้เจ้าที่ตรวจสอบก่อนอันนี้ก็เลิกไปนั่นเองนะครับก็เป็นการมาว่ากันทีหลังคือต้องเข้าใจนะ censorship มันมี before after I think they use system afterwards censorship if you press something that problematic then you can get punishment something if you Today I mean after 70, promulgation of this press act there were still some provisions. Yes นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับคือไม่ได้แปลว่าคุณพิมพ์อะไรก็ได้แล้วไม่มีปัญหานะถ้าคุณพิมพ์แล้วมันมีปัญหาคุณก็ถูกลงโทษไงนึกออกไหมฮะแต่ว่าไอ้ขั้นตอนที่ว่าจะมี censorship ก่อนเนี่ยไม่มีนั่นเองนะครับ I have one question last I mean on the second Sunday of this September the Social Democrat Party lost the majority in Parliament. What would be the future of Sweden? The million-dollar question. It was a very interesting election. We had two coalitions. You could say two unwilling coalitions because they don't have much in common, these parties. But you could say there were two coalitions with 4 parties on the one hand and 4 parties on the other hand. And what happened is that the opposition, even though 3 out of 4 parties lost votes, one of them gained a lot. So they can now form a majority in parliament, even though 3 out of 4 parties lost votes. On the government side, you had the Social Democrats actually gained 2%, I think. But the other parties they lost, so it was a really strange result in a way that the government, the dominant party of the government, actually won, but the coalition lost. You could say. Okay. So what will happen now is we have this caretaking government now. It is quite unclear which parties of these 4 that will actually form a government. I think it will be a challenge for these parties to form a government. It will be, as we have had for the last 4 years, also a very narrow majority. It will be difficult for any government to pass laws, to have reforms,
because when you have such a slight majority, it needs a lot of negotiations, and it's also a little bit unclear whether or not they would succeed in having a budget approved by Parliament and so on. So we can only wish them luck, of course, so that we will have a stable government. But it looks a little bit shaky at the moment. ครับจริงพรรคที่เป็นผู้นำรัฐบาลคือ Social Democrat เนี่ยเกณฑ์ 2% small ก็จริงได้คะแนนมากกว่าเดิม 2% นะครับแต่พรรคอื่นๆเนี่ยที่อยู่ในข้างเนี่ยมันเป็น 4-4 มี 8 พรรคไอ้พรรคอื่นดันได้คะแนนน้อยลงแล้วผลลัพธ์คือ coalition ทางฝั่งเนี้ยนะครับแพ้ไป1ที่นั่ง one seat different only one seat what they have heard It's 2 seats actually. 2 seats นะ2คะแนนที่ต่างกันทีนี้ก็เลยจะทำให้มักดาริน่านะครับนายกรัฐมนตรีมักดาริน่าก็เลยต้องก็ลาออกแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีการตั้ง coalition ใหม่รัฐบาลใหม่ก็รอลุ้นกันอยู่ว่าจะเป็นยังไงคือพรรค Social Democrat เนี่ยเป็นอันดับ1แถมได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าคะแนนรวมของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งซึ่งจะมีแนวทางค่อนข้างจะเป็น nationalism Sweden would go to the direction more nationalism nationalism maybe one of the I mean the biggest party in the coalition that won the majority would by many be labeled as a more nationalistic party, yes. How that translates potentially into the government negotiations, we don't know yet. But yes, that's an assumption that can be made, yes. ครับคำถามต่อไปนะครับ the next question the audience asked a question raised a question online the role of military in Sweden on politics The law of the military intervene politics in Sweden okay well there you have a total separation there is of course no political power whatsoever within the military and we have very clear regulations on what the military can do and cannot do also in relation to what the police authorities can do and what they cannot do so no I mean it's impossible to see how that can be changed in the future I would be extremely surprised the military is of course under the instructions of the Department of Defense which in turn of course is led by the defense minister and they have very clear restrictions on what they can do in Sweden the military I mean the basic concept is of course defending our territory but they and in certain cases they can also assist the Swedish police when it comes to the internal affairs but that's very very limited คือบทบาททหารก็คือป้องกันประเทศนะครับจะมายุ่งภายในประเทศบ้างคือถ้าตำรวจร้องขอไปอะไรแบบนี้นะครับก็ชัดเจนว่าอะไรบ้างที่ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้งั้นเรื่องการเมืองก็มายุ่งไม่ได้ Actually it's also in our law that military cannot seize the country but they can do this but they did more than 13 times in Thailand เขาก็บอกว่าของเราก็ห้ามทำแต่เราก็ทำนะครับทีนี้another question is one of the audience online would like to see the constitution from 1809 could be found in internet this constitution I'm sure you will find it but it will be very difficult to read because it's a very in Swedish it's in Swedish I'm sure you can find at least to English and I would guess so we can try to look it up and maybe we can send it to you and you can yes very interesting yes about I think that we can find it but how the monarchy share the power with parliament exactly it will probably be a little bit difficult to decipher because it's very old language but yeah that would be interesting actually also for me because it was a long time ago since I ครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากจะดูรัฐธรรมนูญปี1809ของสวีเดนนะครับที่เป็นวางบทบัญญัติของการแชร์อำนาจระหว่างพระมหากษัตริย์กับรัฐสภาแล้วปัจจุบันอันนี้ก็เลิกไปแล้ว
นะครับเลิก I would say But- that I would recommend the 1974 constitution. It's more modern, if you like, and it's also the constitution that we still have. So โอเคก็ท่านพูดบอกว่าเดี๋ยวท่านจะลองไปหาดูนะครับแต่ภาษามันโบราณมันอาจจะมีเวอร์ชันที่เป็นอังกฤษด้วยเดี๋ยวท่านจะหาดูแล้วถ้าเจอจะส่งมาให้ผมนะครับแต่ท่านบอกว่ามาอ่านปีปัจจุบันดีกว่า1974ดีกว่านะเข้าท่ากว่าเยอะท่านว่าอย่างนี้นะครับโอเค any questions more เรายังมีเวลาสักหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับเพราะได้เวลา 11:30 เชิญครับโอเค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 in Thailand the public cannot access a lot of documents official documents with the reason is security of the state is such reason also have do you have in Sweden to deny the public access yes, we can do that. It happens. I mentioned my emails. I said that we would probably release 99% of them, but then there is maybe 1% that would. I don't know. I mean, just this, ประมาณ this is my 1% นะครับ estimation. มันอาจจะเป็นความมั่นคงอย่างยิ่งจริงๆอ่ะเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย 1% ของเรานี่มันความมั่นคงของรัฐบาลก็นับเป็นความมั่นคงของ My point is, of course, that any government or any government official may be in possession of documents or information that should be classified. But it's important that classification is not the possibility to classify documents must not be abused. It can sometimes, I guess, be tempting to say that this is classified and this is classified and this is classified. No, but that's not how we do it. We make a thorough assessment on each document. When being asked for a document, we go through every document, and we do it together with a colleague or colleagues, and we look at it and we say, can this be released and can this not be released and so on. So we have a thorough process for that because if we would decide that everything is classified, then we would not be in compliance with our fundamental laws. ครับเขาก็มีวิธีการที่แตกต่างไปจากเรานะครับในการ classify แต่หลักการมันคือ openness มันเปิดเผยtransparency โปร่งใสนะครับ What we often do with the document, because sometimes if you have a page, let's say that half of this is classified or should be classified, then we just leave it out, but we release the rest. So actually, sometimes, quite often, you will find released documents from government where some of the words are missing, because it can be it can be names, it can be other pieces of information that should be classified, but the rest can be released and should be released. We would never say that this whole page is classified because we have one or two words that should be. So we in leave them exceptional out. case that do maybe with ink Exactly. black ink Exactly. in Thailand in opposite way we got the whole file the full I don't know document but about we that, it's all of them is Okay. is black ink Okay, I don't know about that, but I guess that can happen also in my country, but it's not บอก very. ท่านทูตว่าเราก็ได้หมดแหละเอกสารขออะไรไปแต่มันมีหมึกดำท้ายหมดเลยเรายกเว้นแค่บางช่องที่ไม่เป็นอะไรก็เปิดได้ของท่านกลับเขาจะซื้อเดินกลับกันปิดต้องเป็นเรื่องที่กระทบสิทธิคนอื่นนะครับโอเคครับก็น่าเสียดายนะครับเวลาเรามีเพียง1 ชั่วโมงครึ่งนะครับตามที่ได้ขอเวลากับท่านทูตไว้ผมคิดว่าพวกเราได้ประโยชน์มากผมเองในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนวิชารัฐธรรมนูญและกฎหมายมหาชนก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะรวมถึงเรื่องระบบเลือกตั้งด้วยของสวีเดนที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าผมเองก็เพิ่งมีโอกาสนะครับเพราะว่าพอต้องมาแปลวันนี้ก็ทำกันบ้านนะครับเพิ่มเติมเลยได้ค้นพบว่าระบบเลือกตั้งสวีเดนเนี่ยน่าสนใจมากเลยยิ่งกว่าระบบเยอรมันด้วยซ้ำไปในแง่ของการมาปรับใช้กับประเทศไทยนะครับเราได้เรียนรู้อะไรมากมายหลักการของสวีเดนไม่มีอะไรมากนะครับคืออำนาจมหาชนอำนาจอธิปไตยเนี่ยเป็นของปวงชนแล้วก็รัฐบาลก็ต้องเป็น representative government นะครับแล้วก็ต้องมี
การมีส่วนร่วมนะครับ participatory engagement จากประชาชน impartial government นะครับหน่วยงานของรัฐต่างๆที่เป็นกลางนะครับเรื่องของเสรีภาพสื่อการเข้าถึงเอกสารต่างๆเพื่อความโปร่งใสแล้วก็ศาลที่เป็นอิสระแล้วก็โปร่งใสขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับท่านทูตนะครับเอกอัครราชทูตจากสวีเดนนะ His Ambassador is also Ambassador of Sweden in Thailand. Thank you so much. Thank you so much, Dr. Pina, and thanks to everyone for coming and for listening in, also online. It's been an honor coming here today, and also thank you for showing interest in Sweden. And please invite me again, and I will be more than happy to come back. What interested me not only your democracy but also your crayfish chim and that make me hungry, for the lunch. Okay, thank you so much, His Excellency. แล้วก็มอบท่านทูตนะครับอันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะเป็นช่อผักจากสวนป่วยเขาที่แล้วให้เป็นบาสเกตคราวนี้ให้เป็น flower bouquet นะครับขอบคุณท่านทูตขอเสียงประมือท่านทูตอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับก็วันนี้นะครับผู้จัดนะครับก็คือสวนป่วยนะครับแล้วก็นิติฮับนะครับร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็ต้องขอบคุณทางทีมงานนิติฮับด้วยนะครับแล้วก็โปรดติดตามข่าวนะครับการจัดกิจกรรมดีๆร่วมกันต่อไปนะครับถ้าเป็นเรื่องทางเกี่ยวกับกฎหมายนะครับก็จะร่วมกับนิติฮับเราหวังว่าจะมีได้ฟังซีรีส์นะครับแบบนี้เกี่ยวกับ democracy โดยเฉพาะยิ่ง constitutional monarchy นะครับต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยนะครับไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องสิ่งแวดล้อมแต่หมายถึงการเมืองที่ดีด้วยนะครับ democracy จึงเป็นส่วนหนึ่งของความยั่งยืนนั้นก็เป็นกิจกรรมที่สวนป่วยเราจัดร่วมกันที่ดีครับต่อไปนะครับพูดอีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับอ๋อครับก็ติดตามได้ทางเพจของสวนป่วยกับนิติฮับหรือเพจผมก็ได้ครับครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอเค